Verse 7 sikesihlena nje kaSisuthu. John chapter 10 verse 7. Lethi kwehla nayo. Asasiwa. Lethi kwehla. John chapter 10 verse 7. Kwehla nayo. Johanne chapter 10 verse 7. Ha e fumanehile ba le tjena. Sehloa se re modisa ya moleng. Thank you Jesus. Temana ya bosupa e re Jesu a boela a re ho bona. Ka nnete ke re ho lona. Ke nna monyako wa dinko. Jesus. Bohle ba tlileng pele ho nna. E ne le mashodu. Le dinokwana. Empa dinku ha di aka tsa ba utlwa. Ke tswele pele. Qobela. Verse 9 e re ke nna monyako. E ka re ha motho a kena ka nna o tla bolokeha. O tla nne a kene a nne a tswe a bone makgulo. Senokwane ha setle ha e se utswa le ho hlaba le ho timetsa. Fela nna ke tlile hore di be le bophelo di bo bone ka ho fetisisa. Oh yes. Qoba se. Continue. Ke nna modisa ya molemo. Modisa ya molemo o behela dinku bophelo ba hae. Yes. Empa ya ruilweng yeo e seng modisa, yeo dinku e seng tsa hae ka sebele, ha a bone phiri e tla o tlohela dinku o a baleha. Amen. Mme phiri e tshwara dinku ya di hasanya. Pray my brother. Modimo ntate a lokileng, Thank you Lord. ntate a mane mahodimong, ra bo sa fele morena wa kgotso, wena Alpha le Omega, modimo ya leng teng, modimo ya tla nna be teng ka ho sa feleng. Morena wa ka re ya kokobela tla sa bonamelo ba maoto a hao mantsibeng ana. Ntate lentswe la hao ke nnete, lentswe la hao ke matla, lentswe la hao ke bophelo. Morena wa ka le sa baduwe ka jeno, ntate re thusa morena wa ka ya lokileng hore re sebe ba utlwi fela empa re be ba etsi ba lentswe la hao. Mohlanka wa hao a sa tla re abela lona jwalo ka molomo wa hao. Bua modimo wa rona re mametse. Ntate re laye o re kgaleme ka lebitso la morena Jesu. Re a kokobela ntate wa rona ka lebitso la morena Jesu. O itse lentswe la hao ntate ha le ka ke la khutla le le jwalo. Morena wa ka ya lokileng le jwalo ka pula le lehlwa tse tlang e be di kolobisa lefatshe. Ntate ka lona kolobisa dipelo tsa rona re mametse mantsibeng ana ka lebitso la morena Jesu ha o be jwalo. Amen. Amen. Siyabonga bazalwana. Ngalebuha bazalwane. Kule history encinci bengena apha. Tabengene re buileng ka yona mona. Church of God apha eSotho. Ya kereke ya Church of God eSotho. Sithe masiphume eqasha last year. Ha re tswa qasha le mo safety le. Kwaba khona umama ofika sike open air. Hona le mme ala fihla ntse re le open air. Mabozi bani khonza apha. Ho aba wa botsa rona le Church of God of Prophets. Church of God of Prophets. Yazi le konzo. Mara ke itse ba kereke Wathi eo. das khonza kuyo kudala. Ke yona ne re rapela ho yona pele. Wabe sehamba. Yebe wa tsamaya. Kungena icall sedisekhaya. Yaba wa rapela. Wafonelwa ngumfundisi owayekhonza apha kudala. Yaba ufonela ke boruti we sala a kena Mfundisi Makelene. boruti Makelene. Wathi ndiyayikhumbula iChurch of God. Wathi ndihluphekile. Uba ndivese kuphela imvuselelo. Wathi ngendizile. Ndayihlala yonke imvuselelo yaseChurch of God. Ndiyakhumbula indlela esaziphatheke ngayo iChurch of God. Kodwa santshontshwa umfundisi ubanibani waKwaZulu Natal owayekade ekhonza la ekhaya. Alibonge igama likaYesu. Hallelujah. Kubuya into endala. Sifunda ke bathandi kaNcwadi kaJohane.
Johanne. uJohane ngomnye wabapostoli Johanne ke mongwe wa baapostola. obekhona uJesu esaphila Ona le emhlabeni teng ha morana Jesu a santsane a phela lefatsheng. ongomnye waba-12 ababelandela Ye mongwe uJesu wa ba 12 ane ba tsamaya le morana Jesu. basala bayi-11 ekumele uJudas Iscariot Yaba ba esengile sale ba le 11 ha Judas a ngomnye setse. wabafundi abayi-11 ababesele Ye mongwe wa ba bang ba ne ba setse ha ba 11 ba sala. kwabakho intshutshiso enkulu Yaba ho ba le teng tlhophiso e kgolo. yamakrestu Yaba Christ. babulawa ngendlela Ba bolawa ka tsela e makatsang. uJohane ngomnye wabapostoli naye Johanne ke watshutshiswa mongwe wa baapostola. wathathwa wayobekwa esiqithini Yaba wa nkuwa o be ba sebakeng seo. ithike imbali Yaba lentswe la Modimo. yena uJohane zange ade bambulale Johanne azange ba mmolaya. bazamile ngendlela zonke Basamme ka mabaka a tsela tse bezama fapaneng. Ba ukumbulala batla ho mmolaya. Yaba abambulala ha ba mmolaya. bade bamkhupha Yaba namehlo ba montsha mahlo. besithi makaphike uJesu Yaba ha ba le molaetsa avuma Jesu. uJohane Yaba Johanne ha ngoba ba uJesu wayemazi kakuhle Jesu na mo. wayehambe naye Una kwasekudala tsamaya le yena nako e telele. baleko igama likaYesu Bona morana Jesu le bona. bayenza yonke Ba ka imizamo etsa ntho yohle. bamkhupha Ba ebantwini montsha batho. bayombeka Yaba kwisiqithi ba mmeya mo esizwe maobeke. ebayipatmos Yaba ba mmeya Patmos. onge igama likaYesu Bona morana Jesu. kodwa uJohane Yaba Johanne. Yaba waqhubeka utsatswela wathi pele. uJesu Yaba morana Jesu. Nkosi Yena morena. umsindisi Mphulusi. umfundi incwadi kaJohane Abana Johanne. ekugqibeleni Qetelong ya kuthiwa teng. incwadi le Yaba uthi ubuye abayo bongata ba bona. buyinyaniso Nnete. haleluya Yes, Jesus. ngoba kubhala umntu Ha o ngola motho okhona a na le teng. bantu bokugama Yes, likaYesu Jesus. haleluya Yes, Jesus. sifake apho bathandekayo Bapali bona ba bapali bona ba asithi tshwana. ndimu umalusi Ha re duga ba tla mona. olukileyo Ba lokile. ndimu umalusi Yena mo ena. olukileyo Ba lokile. namhlanje kusihlwa Tsatsing la kasheno. sisoke sijonga umalusi Lo shebana le bosela. Ba lokile. sibabonile abalusi Ba bone ba disa. ukhona Ba umalusi utle modisa. Ba olungileyo lokile. olithi ibhayibhile Bibele e re. inqaba yonke into Yena a tsebang saba sona. yezimvu Ka tsela e makatsang. into Tlhomo le ya ngwe. uyibeka O phansi e beha fatshe. ngenxa yezimvu Baka la tshireletso ya hao. igama likaYesu Ka lebitso la Morena haleluya Jesu. Yes, Jesus. bakhona abanye Ba abalusi teng ba disa. haleluya Yes, Jesus. kodwa lona umalusi Ba phudisene le malelo. yonke into Yena a tsebang sohle. haleluya Yes, Jesus. ngathi ngabelusi base-church of god Ba disa ba kereke ya Church ngoba of God. uyabona ngoba ncame yonke into Ba tsebang ntho e nngwe le apha sihamba nabantu abakhulu abanemizi yabo bana le metse ya bona. abaxakekileyo Batho ba kakehileng. abanamabandla wabo Bana le kereke tsa bona. abanemisebenzi Bana yabo le mesebetsi ya bona. bakwigama likaYesu Sona Morena Jesu. haleluya Yes, Jesus. kodwa bancame ezo zinto Ba ba tsere dintho tseo. banendawo abahlala kuzo Bana le bakudi ba ba dulang teng. ezibhetele Ba dutse hona kodwa moo. bancame yonke into Empa ha ba nhlokele ntho. bakwigama likaYesu Sona Morena Jesu. haleluya Yes, Jesus. abantu bathandekayo Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. incwadi enye nebhayibhile Lengolo le le ke Hallelujah. Yes, Jesus. lona umalusi Yena modisa. akafani nesela Ha tshwane le badisa ba bang. isela Motho ya sa tsebeng. ithi ibhayibhile lona lizele ukuze liqhele litshabalalise Le tlile fela ho tlatla go le hlabe le ba le tsamaye. baliboko igama likaYesu Puso la Morena le bona. kodwa uthi kodwa mna O re yena ndizele ukuze nibe nobomi tletse gore le bone bophelo. nibe nobomi Ile le bophelo. ngokugqithiseleyo Bo sa feleng. nibe nobomi Le boemo. ngokugqidimayo Bo tletse tokoloho. igama likaYesu La Morena Jesu le bona. haleluya Yes, Jesus. madoda izila nendoda amaseru haleluya ekwathini izila lendoda ukuzele benobomi abinibe nabo ngokugqithiseleyo ukuzele benobomi abinibe
Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Ufikile. Indoda yasekhaya. Uzobuyeza abantu impilo. Impilo engcono. Umalusi. Olungileyo. Otudavide. Ujehova. Umalusi wami. Olungisela. Umahamba. Ukhokhisa umusa. Intonga yakho. Umsebelo wakho. Uyakuthuthuzela. Uyisela lithaya. Phakazitha zami. Uthambisela oyile. Inhloko yami. The good shepherd. The good shepherd. Uphatha kahle intombazane. Iphile kahle intombazane. Indawo yaseTotoni. Hallelujah. Ihambe ikhululekile. Uyothula umthwalo. Iphile inesizini. Abathandekayo. Iphatha kahle umfana. Iphatha kahle utata. Hallelujah. Yes, Jesus. Siyamalusi. Uyasondla. Uyasipina. Uyamanathi. Uyasishiya. Nawungena kushiya. Nawungena kuyekela. Hallelujah. Oh, Manusi. Hallelujah. Oh, Yasasi. Isifuzake. Usibita. Kama. So. Esona. Siyauna. Tela. Yes, Good shepherd. Uthi-ke ndinazo nezinye izinto ezingekho kobubuhlanga. Nazo ndinokuza nazo. Nathi siyahamba nje asazi. Kodwa umalusi olungileyo uyazazi izimvu zakhe. Uyabazi abantu. Uyabazi asakubo. Ubaba kule ndawo esikuyo. Uyabazi abantu.
Hallelujah.
atshintsha bophelo ba hao Thank you, Jesus. ke o morena Jesu Father, man, bona mahlo a hao close your eyes. bona mahlo a hao Mawuthi ngiyamdinga lo Jesu. a re ke a mo hloka morena Lethethwa Jesu ngayo namhlanje. o tlo tla re rapela le wena ka Phakamisa Jesu isandla sakho this morning. phamisa letsoho la hao Phakamisa isandla this morning. phamisa letsoho la hao Phakamisa kakhulu this morning. phamisa letsoho la hao Ngathi haholo ngiyamdinga lo Jesu. a re ke a mo hloka morena Ngathi Jesu ngiyamdinga lo Jesu. a re ke a mo hloka morena Ngathi Jesu ngiyamdinga lo Jesu. a re ke a mo batla morena Phakamisa Jesu isandla. phamisa letsoho la hao Ifikile insikelelo. fihlile Ifikile ntwesolosa ivangeli namandla. Iteng ya Ifikile ivangeli. Iteng ya Ifikile isandla. Ifihlile ya Yenzeka indaba enkulu. Yenzahala thoko Faka isimangaliso. Yenzahala Nathi thoko indoda sesifile. Yeo morena Jesu Nathi indoda sesifile. Morena Jesu Nathi indoda sesifile. Morena Jesu Nathi indoda sesifile. Morena Jesu Uhlokaphe wena. Uhloka wena Thank you, Jesus. Yes Jesus Balekanisa phambi kwami. Batho ba teng ka Lonke lina ngiphakamisa izandla. Lona bohle ba Bonke phamisa ngiphakamisa izandla. Come. Mama wena sangale. Come. Thank you, come. Bonke ngiphakamisa izandla. Woza. I want to pray. I want to pray. Come. Woza wena ngiphakamisa izandla. Yes, Jesus. Nkosi ndithemba wena mandikasendi ndithanda